Вӗренекенсем усламри кӑтартусене тишкерме хӑнӑхаҫҫӗ, программа тума вӗренеҫҫӗ. Цифра урокӗ ҫакна тума май парать. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫӗршыври шкулсенче ку енпе уроксем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен те аякра тӑрса юлмарӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире цифра урокӗ пулчӗ. Ку урок ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Тавар мӗнле сутӑннине тӗпчемелле. Ӑна камсем-камсем туянма пултарнине пӑхмалла. Паллах, тавара сутмалли вырӑнсене палӑртмалла. Ҫапла вӑйӑ урлӑ ачасем тишкерме вӗренеҫҫӗ. Йывӑр мар, ӗҫсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлама пулать. Кирлӗ информаци чылай. Ҫапла палӑртаҫҫӗ вӗренекенсем. Цифра урокне Чӑваш Енри цифра министрӗ Михаил Степанов та хутшӑнчӗ. Михаил Владимирович хальхи саманара цифра чӗлхине пӗлни, ҫӗнӗ технологисене алла илни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче гимназире IT-класс уҫӑлнӑ. Унта ҫамрӑксем программировани мелӗсене ӑса хываҫҫӗ, тӗрлӗ приложенипе ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Пирӗн гимнази «Код будущего» федераци проектӗнче хутшӑнать. Шкулта IT тата инженери класӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем программированине тишкерме питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче гимнази урок цифра проектра хутшӑнать. Пысӑк калӑпӑшлӑ информацисене питӗ тишкереҫҫӗ. Манӑн хамӑн та пиллӗкмӗш А класс, инженер класӗ. Программирование питӗ юратсах вӗренеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Цифра урокӗ шкулсенче пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен иртмелле. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Сергей Емельянов.